Dolai hangkorbai khopjak panbua amchaini lukrok shalbrumno thanglai shuklaimani jaijor bufrubo baiklaino shawaimania langmaya fawoti kiri korokhe lai sulaijak taldok hairomoi o amchaini neta mantri hinjangnairok o jaijor tike malkhung kaham kawi lai phano kebo malkhungni tailam tuirok mokolok layada ongna o jaijor khegei tongmarokno chongbari sibida lukurokni jengjalno muitumani kami kami jengjal khanani thang shawaimania ashok rungsrungnairok o jaijor tei lai somajorao mungsashuk dera koro ongke sabo majra rujunai tei sabo aboni barjano yachakno shawaimania sungmong tabok lukurokni lamsogo notice Tripura nai tongnai khabang tangte busna hinai lamsogo notice Tripura wa ang tongo nongloge beje de brama chungtini phaisok paika dolai hangkorbe khobjak panbua amsayo o laharungkha panbua to halali thangmani lahar tamingke chungoro phainuk phaika aro kaisa luhani bridge tongo tamingke bebakno dubai thanga aro mane tabok gari lainani belai risk yang toi অনেক স্কুল পড়িনাই টিচার একদম রুং সুরুংনাই চেরাই রক থাঙ্গো তে নেতা মন্ত্রী হিনজানাই রক বরক লাইসুও তে অবনো মগল ফিয়ক না হাইয়া বরক নেতা মন্ত্রী তো তঙ্গুনো ডাবল ইঞ্জিন সরকার তাবুক ট্রিপল ইঞ্জিন সরকার তং বসি বরক কোনো মগল ফিয়ক না হারিয়া রুং নগ থাংনাই চেরাই রক চেরাই বুসা বুসা থাংপুরো আব বাই থানানি রিক্স তঙ্গো বেলাই লাহার পাটিনানি আমো চান্স তঙ্গো লরনুগু মাংখানা চিনি Ukuluga bahaya dubai thangka malkhung koto koto phaika ba bai thanani chance tongo nika oneta mantri hinjanai rok bor thang laisu khaidong prai somoisi bor aba mogol phiyog na haria nika but chanma jora hingai bor nogono kawai lahar kisa sapkhai wo bor osukno hingai but pai ma yaklo hinga borok te onini o lahar bahai tong lukurok thang laisu khaina bahai borok ke mogol phiyog na haria hingai o panbu amtani lukurok belai thanglai sikhenani bukitui belai no jungjalonggo hingke abona borok tabu bongni dabi ingkha oroni public rokni dabi ingkha bongni bridge no thikai rinani ingthok hnai norok nugone mano onek jaga no chini Tripura sa amsayo hingke kai lahar hamya bridge hamya thanglai sikhenani belai no jungjal nor nugoi mankhana bridge kichik norok abo borok kalainani chance tongo kurung kurung thayana chin Tripura sarong ni hingkai kopal hamya kami hingkai neta mantri rok mokol phiyogoi na haria onotofani oro hingkai borok mokol phiyogoi na haro nubi makhana noro yango ang mangpliti sanena sanai kijang kijap prongdi hinai busuk jungjal chin Tripura sa hinjanai rok mantri neta hinjanai rok borok jangte thanglai su khaitongo hingkai chini Tripura sa hinjanai rok tamsu birman norok naitoni choyakare paitha jora chini o notice Tripura mangsilina biang thana bogo ramdi mantini chungto ramdi mani tabo khalali bazar thana phaiban ekaje chungto nogoi mangkha je bridge ke khek kono karonoi bai thana ne chance tongo ga nungabo tam kok to bai thana emoto je saka bai nei blei mane busuk bosol lomoy hai kai 6 mas ndoro nang khana ngai mane param saini leader hinjana neta hinjana roporok phaina nai phai kono borok bo phaikya phaioi kono kok dia khari sanamani noi sao ngai tabu bo kok yung kok khaidiwo iwati thakai chung sanamne tau sanamni jege suno bliss ramdiya busuk bo solom khabo ibota prai 4 mas ni porimano borok phaiyak noi blog di video song akon borok kotor phaiya ang to asu siniya yang kangkai rama sanamna bo chung nai ne phaiyo asuruk so to borok yang tei to rung surungnai aba rung furungnai thango thanglai khayo ngai kono abo kono jodi rung furungnai cherai busa busa rung surungnai cherai busa busa thangpor jodi bike kai abon daito sabona nai abo to kya tabu tami sarai je sungkai bo borok puto bo sayang kai khari katal sanam ni nai musuk mas ni bisingo musuk salni bisingo imang saungkai iko tabu bo sanam jage tong tai ko chungbo makiri tutino gari bo masaro ko ta marphung masaro ko tong ta chungbo bai agi to double engine sarkar tabuk to triple engine sarkar angkha engai bahai unoti kha double triple engine sarkar kami sanai sung to absung no saimia sung phungai kheno sung marphung sarong nei borok sung bobo ka hambo hami sung sasuk mai nin gari o je aro mal helik helik tu yang tu lai da man je bini uno sarika bo tui mano ene obo je bai thanga ngen rok te lai suna lama to da tong no koroi busu family rok tong na yang nor ni family no ta su hisap kha sung mai sung bo 500 bo 500 1000 khana kani tung yang tu lama tu mang lai lama tu 1000 khani borok choliu nge mane nor tabu je lai tong ma khabu kiri tu lai tong kiri tu lai yosung parani neta rokha kono saya tami sanai sung ho sanani hin thangbo sungkai skuru sanam diano homog diano asok simi sabo borok o bridge ramjaman busu baruka
ब्रिज सामाले अब आंबो मुइतु कुरै निका बरक सबका साथ सबका विकास माने त्रिपुरा सरकारनि कोनो विकास दं अब ललाय आं आसु परने एमरे हिंजाना लफाट फैसा फैया एमरे साबरने एमएलए तो ताबो उनको मनोज कांठी बीजेपी निखे न इनके त्रिपुरा मथा निखे न उनको ता अनिमेश देबरमा अनंत सं आकन सं फैया ता बरक बैको क्यों फाइने फैयाता जान मको बाय थामगा नुगिया खुदा बरन फैमानि दारानि सिने मुंसे मुं अनि मुं दिलीप देबरमा आबो पाराबो खल पानबुआ दक्षिण पानबुआ फैया एमने गाड़ी लाइनानै कोनो माने माल गाड़ी इ ड्रग हाइसिं रक तुयो माइका लाइदा मान Ati gari ko khai lai mia. लाइमिया ताउं गयबो Abo tam goi bo hai te bo khek thang abo sai chman jam. खेगो त थांगा ओ पारा ओ नং पारा ओ नेतारक तो ता Tongo. नेतारक खा अबनो तुयो कोनो कोक दा साका ओ ब्रिज न सनाम दिनाने अबो तो कलाइना नाइ तंखा ते को एक दिन गेन अबो वाते फेके कलाइफान थांगा न Kalai pan thang. ngai yang tui to school porina rok to tong yang rok Poro. yang tui da laisu Yang lai su. ke omo bridge bai kalai thangai te laina ni lama to da tong yang rok koreina ngai nor nei jagane neta rok obono tui kono wansu ki Mun da was mi da tong tan ni thang sa ba. Abo bo hai ke bo ba hin kha. ngai nor khata mu musung o bridge no ka hamda nukna musung na om hai ko khoi no tung thung Ko koi ya kam na mun da ko. ka ham na musung jago Ha. ka ham khlai na ke bu koroi Sa ke sa ya ke jan ta. ngai tak tam sana musung sorgar na tam sana musung sal Tan san ni ko thum jo ton da bi khai te sa abo agi khai no. Una mun da ko sa. obo paran mung khai da mo Pan wa. nin mung khai Suresh na. ambai